Jadi di topik kali ini, John, kita mo sadiki berbage kejadian-kejadian yang kita pernah alami atau kita pernah lia di jalan raya. Deng mungkin tamang-tamang juga pernah alami ini dia. Mitos tanta-tanta bawa motor sen kanan belok kiri, itu bukan cuma sekedar mitos. Ada, John, ada. Kita penasaran, kiapa sampe bagitu? Nyanda mungkin tanta-tanta nintau bedakan mana kiri, mana kanan. Itu ternyata karna dorang hati-hati atau dorang tako. Tanta pe maksud mo belok kanan, mar karna tako oto atau motor mo sontong dari blakang, jadi dia bakiri dulu. Dia lia-lia dulu kalu so aman atau blum, baru dia bakanan. Lampu mera itu brenti, kuning hati-hati atau baplang, ijo bajalang. Itu di luar negeri, John. Kalu di Indonesia atau di Manado, ijo bajalang, kuning lebe capat, mera kalu bole mo basusuru, basusuru. Bawa motor itu pake helm. Mar kalu orang pake minya rambu, helm kase lingkar di tangan. Salalu ada langsa busu kalu di tampa parkir. Bole for dua oto, cuma pake sandiri. Mungkin depe papa yang punya lahan parkir. Paling sadap iring-iringan pejabat. Baku iko panta, pasang lampu prampatan supaya nda macet. Pas di ujung lampu mera, ada polisi bajaga. Game over. Ngana mo hilaf pa komdan kalu ada sama-sama dengan dorang iring-iringan. Sedangkan ngana bawa city car. Kalu pas ada sweeping, jangan kase kantara kalu ngana pe surat nyanda lengkap. Jangan ngana bakiri atau brenti kage-kage. Kalu bawa motor, jangan talalu ka kanan, mar jangan lei talalu ka kiri. Tenga-tenga jo kong pura-pura haga kasiang itu dorang yang ada dapa tilang. Jangan lupa, kaca helm ngana angka. Kalu baoto, baplang-plang sadiki, buka enteru kaca muka. Jangan lupa, sabuk pengaman. Jangan lupa sama deng tadi, haga-haga kasiang pa yang dapa tilang. Jang talalu plang deng jang talalu laju. Sadiki haga watak, kong jang brani tangisi-ngisi pa komdan. Senyum mar tipis. Gitu. Ini nda 100% mo jadi, mar bole mo coba kalu pas tasua. Ya, kalu tasoe kena no, John. Tipe mikrolet waktu brenti kiri ada dua. Sein dulu kong bakiri, atau bakiri dulu kong sein. Tamang-tamang sopir, ngoni termasuk yang mana? Kalu pas di blakang mikro ada brenti kase turung penumpang atau muat penumpang, ngana so ambe banya-banya itu stir banting kanan, so stenga badan mikro ngana lewat akang, kong dia bajalang. Nda usah tensi, nda usah mara, dorang kasiang tu su setoran. Jadi lebe bae kalu nda mo laju-laju, batunggu jo. Cuma brapa detik kwa, daripada itu gula nae di kapala. Kalu pas lewat jalan Kombos kong depe bajalang pe palang, depe oto-oto baekor pe panjang, itu cuma dua kemungkinan. Ada kontainer di muka atau ada mikro di muka. Jangan salahkan depe mikro, sapa suru depe jalan rusak? Jalan umum maso dope? Nah, soal jalan rusak atau balobang, nanti so ada korban, baru mo bertindak. Bukan mo tampal tu jalang, cuma taru peringatan pai-pai. Hati-hati jalan rusak. Hati-hati jalan rusak. Ini bukan kritik, John, cuma kejadian hari-hari yang kita alami atau kita lia sebagai pengguna jalan deng rakyat jelata. Maaf banya kalu tasontong. Ini cuma hiburan. Kalu tahibur, boleh subscribe, John. Jangan lupa komen deng like. Share banya-banya. Oke, John. Bye.